Kani gadega Pati CTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kinong Kershan Bashir Ham jong MLA kaseng Kongres na penusla constituency uba Preston Tensong kilarai ban Kershan no ya kaseng National People's Party ni ke NPP hadin bakinong kitkam ka penusla Block Congress Committee kilasha pendo pendam no ha ka Meghalaya Pradesh Congress Committee. Habai keren baru convener jong ka penusla Block Congress Committee uba Emlyn Stone Kongsti ulai thu bahadin kajing selok berkipat ba anong Kershan ka Kongres hapo ka penusla constituency da kawai kajing mod kilarai badai tang kaseng NPP kebabiang keseng sang partai keba kinet penyeso. Uni orang ba ula angru bau ba Preston Tensong hadu menta udang dai UMLA keseng Kongres. Henry haba kino Kershan kilale cek NPP kasyong sahau. Ya kanu keseng keba ukwa banjien banyakon ya ke election MLA ke ban Salong House Nam Arja Khatpra. Usamla ban nang san Tensong ubadai weinik samla nong Kershan ubashir hamba. Ulai thu baki babon ken sarung no sa keseng NPP hakah nyau trek mentau benai risau. Bat ban petikna ya kejing job jong kertong ubakin saya penyekun hak election MLA House Nam Arja Khatpra. Ini dia song hi ngene po punfla. Ini kan du mang sinong ki aila yang hi no yalam man konsol. Kai parti phamha. Le hadu di so parti kongres longi so misi no ga rai bomba. Khamhai man India so ikan no parti beri national party. Hak ba bi thur ke song gumsan India. Di siam hang ne ha ke jela jongi. Imat pan khamha ga National People Party hak bagala pandon bir sekarus at kaju hasil maka pun itu jungi ba next comment manli kongres kamla asu hak ju opor ba kini kita parti kimla tega MPP ka don ka chance ba pha tam lagi job nang ni hasan ne hasil khat apa tai sakhat jadi saya karus kana mi la ban form no di komen utamai trai ni chan ya MPP ni pai kama se parti ban thau soka omega ban suyan nesa hanu parti bang don jikman chalawi kata tang sutu hoi menut sia i menut hatu kata tar pai ba ki ong ta teng ngai ni nong kum lu haba bi bu sani asu yang i teng nong ngai tre si tom ngar ngot teng met mesti ma sang so terus ale sia ale tring sendiri kum ta tek bun ki program ni menut ngai te haba ki bi long ba ki bana khamat kim sutana ma ki pet mani pun sari ko wei ko si ba Isu tu ipira nong bak pungsua ki pikmat lagi belum ta. Nadu pungsua ru ba bring lu ingat ang keldem. Ki pat ba ju jala ki pikmat la sai sangi. Te bentar imat nga ki pikmat kata rukun nong rim kai nong pungsua kin le kin rai. Te ni na ta dau atong nong rim ba ni rai parti khamba na ku ba. Do kita nong rim jongi ni ki rong ba ai. Dai ka nyo tarik tong song pat ba pat. Ye at tiang long em ni ta ka rai jongi ki rong ba dai. Lu bro me phi ngom ada bro me kiru di respect kim da tip than ni ka a ka bi juga parti kongres taraya ban ya tangki ne just gambar kim dai filam beli ki trai ya don ber tiket bi biru la au na pa tiket dia kata ke jip jongi te len ong ban kan sang kata ke jip ong ki te wat office parti jongi pat yu long kim pat phi tu tang just gambar kim dai kum kim ya tip than ya itu set aktif gambar pat dai aktif gambar Nek kata ni ojuki kamu bukala. Nek ni jadi hukum MLA kata kamu hukum MLA dengan kami parti partai start so kata. Nek ni so komen ada ujo komisi besar lo nek yang jongi ni so tenang. Tapi pat ba MLA lang jong jadi. Long so tenang nek ong ba ni khang ma ni komisi besar. Nek kata ni start ujo ujo le kamu su benbok ni pat ba no salah. Ni ong ya ubon rum. Song kamu jong duan mat ni tu kadang biang sia lungwan kata sio mau tengi tingin rung hi haknya tarik mut ni rung lang borok kamu basah kata ngin rung bai nyo tarik tanpa kat no betre kan betre rasio kamu bal nei ye ba pustun tengin ong ini NPP ke National Party hakaba kalau sikular ni mau miswa ke parti kongres kalau parti sikular te hak công tai kata nong rim ni jit ba khamha te nei ban ong yalam karun khasi ngem ong kata ni malah nong komplain kata kasih kabun balang terasai ndak ada collection meli mau terkejut dikejut yang ngaruh benong simstal dengan longan meli kata kalau kasih ke pra meli kata kalau ke demokrasi gue juga parti tinggal lap di meli bagian jadi simstal lah saya isi meli bandong mentani alam tahu isi dari ada collection kata saya petat tamu kemudian tiba ke parti dipikirkan form di komen next
Habai keren baru presiden, baru vice presiden bermenta pat jongka penusla blok Congress Committee, ubah hanbor Kongtani, baru ubah Boxstar Well Marbanyang. Kila itu ubah omla banlan basisien, balami ubah presiden tensong nak keseng Kongres. Kiban nit bo ju kin palat yakan 4%, katba 10% tuna pat kin yesa baik bakaseng Kongres. Kini kinong ilam kila itu ru bahadian ke khatsan terek ubnai risau, kin sapen benayu kertong batemai baka Kongres kan sapenya kon hakani ke election banwan. Kalau mbak kita bahir gila itip bahir kata kita seni setan kita juga seng juga thubana onu mela su Kongres la dang yo tong ba biang ni kena ndai ko balong ber kita Kongres ki dai ka bang ka dan bi ngi khon ka dan bi ka sang pa shi ka thong nadu man chua kin dan bi banna kin dan bi balai tang ba na ka leng dang ni kum ba sim na ka kum tim thamai pat la lu dan ban wat ban yato sakito ki primary member te ndai ke jus yosngo bagi ong nite ki original Kongres inna Kongres ada wan mano te tang kito ki ba senda dumu te la bod ya oi mla hai ban man mentah si puan kendung kendang ngimpat yo kandidat te nani sakmat nginya trai borba ban penklan ke parti ba nginwat ru yo kandidat kejuk kepor kumno ban penklan cucu ya ka parti amar kajing mi no jimbat pestun kajing sya disab ke iha ka MPCC te ngila du yo nang elam bakrau te nang ni sakmat nginang wacu kumun yo nang elam wan kham khram wan ya uru mak nang baka parti jongi kan bat biang ya kan pensula konstitusi ya kapor ngam jubut ya bak pestun mar balai mar kata kajing dai pramangi kam ju ya hapi long bak pestun bro bak kham sejrong te ngi ba sapwa kham kum tai kham dan dia dai ai badu yang terkadang ingin ju buat begini ismi ba ayut sebut petanya Kongres himbut ya bak pestun mar himbut ba ya keseng ya parti himbut ya bak pestun telap hai bak pestun dengan saya aja hak parti Kongres kum kajing khan jong bak pestun la banra ya ke Kongres jong bak pestun mah kedon Kongres ada lain jat itu ke Kongres jong bak pestun kumut belakle dan bak pestun mah kan dia Kongres ke bagian mengi kadang belakle ke AICC through MPCC une bak pestun ke hagajing pet jonga kumpas 100% ai ula banra ya ke beriu jong ya Kongres jong belakle dong la try ke long kumta mengikut semua klaim teng ap te unlej stasi NPP na kumno tambah kebati kena tengim tip ya kata mengikut semua ka klaim ke teng ap penyimla ban ong ba sisa ne ke bam sisa de kata hi unong terikam buat tweet ba nang ni kata han jumi kan bab stun long berbuat tweet bola biang ba stong tang kumni ke bau khi no seni setai kalau penduk jing seni no ya kipai ba ya kinong sing senang jum konsumsi bar goe ke de kata hi hoi bab stun ulah set ya Kongres kalau ai kini kajing kerku kat ke subdivision mah ndai kelak ulah set no ke ya ka parti jungi parti Kongres pai ba jungi minta ki bastan te tharai kinnom ailan hireu ban undang poi sakmat pi tharai kilah ban suthu ba unu breu undang poi sakmat kinnom ai jing kersan su marki bakhambon hi minta ki kham e hi ya ka parti dan minta laki sebagai parti pai ba ke lu di sana dia kata em kajing smit unti jongi try pap stone sa kathong to nom poi su pi te kunun yo semester la dom poi sa kathong